Hoş bulduk, merhaba. Merhaba. Ben burada Çağdaş arkadaşımıza soruları soracağım. Ben de biraz heyecanlıyım. İlk Heyecanlı. defa kamera karşısına geçiyorum. Evet. Evet. İlk soruyu alalım. İlk soruyla başlıyoruz. Çağdaş, Aslı ile kaç yıldır arkadaşsın? Aslı ile lise 2'den beri yani yaklaşık 12 senedir arkadaşız ve umarım bu şekilde uzun uzun yıllar arkadaş olarak kalırız. Peki Aslı'nın en sevdiğin özelliği nedir? En sevdiğim özelliği iyi günümde de kötü günümde de her zaman yanımda olması ve yanımda olacağını bildiğimden eminim yani. O yüzden bu özelliği her zaman benim için en önemli özelliğidir. Peki buradan Aslı ve Merdan'a ne söylemek istersin? İkisini de çok seviyorum. Merdan'la da sonradan arkadaş olsak bile ikisi de inanılmaz derecede samimi bulduğum, çok sevdiğim insanlar. Umarım bir ömür boyu mutlulukla yaşarlar ve devam ederler bu şekilde. Teşekkürler. Teşekkürler.